Boleh musim dikit urang lah. Boleh mah. Eh, tak pandai goyang. Uroh. Aku tambah pangikuik den. Nah, aku. Pandai. Alah, tuan eh, lo yang patah lo. Eh, tak pandai. Ya, entah leh. Lah, cubo ni lah goyang-goyang dak obe dah. Ah, mainan kah? Iko, ah, yang ajan potang. Dak tambah-tambah pangikuik den lai. Iyo, baa nak tambah, itu permainan urang gilo mah. Tak mainan urang sehat tu. Kan waang patang ajan tu. Ang dek galau utang tu dek ado nagih tu, mah tau ang sehat dek tu. Wah, lah konek den goyang-goyang itu gitu, ndak juo. Ya, entah kiro lah, gilo lah kawan ni. Batambah pangikuik. Liek ah. Payah. Jan caliak lah, kau galak lah ka den besok. Ah, iyo. Caliak sajo lah suang. Ah, tu, ang lek, lek, lek ang tu, ha. Lah, mah, jan main-main kayak tu leh, sakik katonyo, mah. Ah, gini. Ah, apo yang caliak ah? Ba tu? Eh, hai, hai, caliak, caliak, jak patang caliak ni ado rapek dah. Ah, patang ado lah. Awak tu. Ah, iyo, baa lai di situ masukannyo. Masukkan ah, lai bara bali tu sikua. Sikua dibali urang eh, dibali urang sakilo ni. Ah. Iyo, pailah, kadang kan main iko dek ah. Ado lah manggi tu yo, ambiak ah, lah banyak lah nampak buah ah. Lah, dan pailah. Pailah, iyo. Main iko dek dulu ah. Alah, buyuang lah goyang-goyang surang, entah yo. Masalah maajanyo main goyang-goyang lah satahun tu ah, lah gilo lo yo dah. Ah, dicari pacar. Manggi diambiak. Buat lah main iko dek dulu aku tambah follower-follower tu. Ya lah, kuah lo. Dek banda tu lah habis. Hei, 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 kalera, kalera. Dulu pakai pun. Emang pakai habis. Oh, lah dulu ah, di miss call nyo, ha. Amu tu nyo telepon. Eh, bukan telepon ni indak. Eh, lamo lo nyo nelepon yo. Aduh, tak ado. Ih, lasuah mainnyo ah. Goyang-goyang tu ah. Ha, nelepon juo inyo ah. Halo. Yo, Mak. Sen sa cek ah. Nak kirim masih paket ah. Tak ado paket nak ka mamak dia. Yo ah, tak ado karajo dia kalau nak main HP. Eh, nak taruih lah main HP tu. Ha? Nak kirim masih lah. Kok yang sabulan, kok yang 5 bulan. Kok dapek paket satahun tu kirim ma. Indak bi-abi tu. Ha. Jadi, Mak. Dikirim masih lah paket dulu ah. Tak ado den cek-cek di padusi lain tu ko. Ha, yo. Ayo nanti ya, Mak ah. Dah, assalamualaikum. Lambek dia lah. Dia baniat masuak ni indak. Ah, masuak juo nyo. Ah, di sini ko. Eh, pulsa di sini. Ah, telepon dulu ah. Masuak lah, masuak. Halo, Mak. Assalamualaikum. Ah, lah masuak pulsa tu, santa ko, Mak. Yo, makasih, Mak. Eh, dak, dak. Ka manga lo lah. HP ko kan digunoan untuak yang elok-elok je, Mak. Alah, Mak. Assalamualaikum. Ambiak paket tu. Tak ado paket apo dikirim. Eh, alah, gilo pulsa dengan telepon tadi, ya. Indak jo nyo tu, ah. Ah, minta tolong. Ah, minta tolong. Indak ado. Hei, hei, hei. Eh, ka sia lah minta tolong. Karajo ndak ado, malamar ka ma juo ndak dapek. Sia lah minta tolong. Ah, dah ado lah mano siko ah. Ndak goyang-goyang lai. Ko ah, paket nah. Iyo lah paket ciek ah. Weh, ya, banyak kita manggil tadi dah. Lai, 80 kilo diupek ya. Ya, betul lah paket ciek ah. Eh, ndak usah bali paket. Kalau dah bali paket tu, kojo surang baru. Yang tu ah, ni karajo ka pasa tu ah, kama-kama dek malamar ndak ado batarimo tu. Urang-urang tele yang batarimo di pasa tu nampak tu. Iyo, urang di pasa tu ma iyo manarimo kayak iko ah. Kalau urang pasa tu urang-urang hebat dan tarimo. Hei, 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 hebat ni dia, kecang ni. Urang model aju lah ditarimo di pasa tu, dang tu ah. Iyo, kan lah dikecek kalau urang yang di pasa tu urang hebat-hebat, ndak goyang-goyang kayak iko tu. Karajo yo di toko mak den lah. Toko a lo leko? Toko racun mancik. Dek, ah, racun mancik je. Ndak racun urang asa jualan surang. Iyo, kalau racun urang ka den jua di situ ndak mungkin doh. Beko mati urang, masuak panjaro den. Den kalau ka dalam tu ini takuik den. Abih den dek polisi ko nyo. Ah, dimakan urang. Ah, ndak makan nyo doh. Tu. Beko ditinju lo muko den ko. Ah, ka talok tuntuik lo lah, masuak panjaro lo nyo tu. Eh, ndak bisa nyo kayak itu ini lo. Kalau apo ko lah agak tinggi kan. Ah, daripado itu, ang indak-indak cendeh. Bisuak karajo lah bawa deh, den ko ka pai. Eh, indak karajo mancik-mancik tu, tu ah. Mancik, racun mancik, bisuak tu minum di dalam bisuak tu, ah, itu. Nah. Bialah den cak goyang-goyang mode-mode itu se den ah, lamak den goyang mode itu. Eh, lah diagiah karajo, indak, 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 indak mah. Ko den ka pulang lah, nasi lah masak lah ni ah. Ini pai ka kolak lah dia. Bini ang suruah karajo. Iyo, kami karajo baduo di, ha, inyo ka parak. Eh, di desa lah bini ang tu ah. Lah, pulang dulu ah. Tu, tu. Ya, pailah. Daripada ngecek-ngecek kayak itu lah den sekuh lah. Cak pulang dulu. Ya, pailah, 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 pailah. Goyang-goyang nak. Pailah. Eh, paket, paket lah abih. Tarimo kasih yang lah manonton uda uni dunsanak kasadonyo, dan jan lupo untuak manakan like, comment, and subscribe. Oke. Lamar ka toko amak mah. Yo, toko amak lah tu. Wah. Wah, kopi. Ada yo. Empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me.